Lero Panyaso Voice Box pamene nkhani zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafa tikubweretsereni kulankhula kwa Reverend Chikondi Achinangolo Wison Banda amene watu ndi m'busa wa mpingo wa CCP kumalosa CCP ya Blantyre Synod. Iwo ndithu ndi mmodzi mwa abusa 71 amene anapita ku nyumba kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Profesa Peter Mutharika kuti akacheze nawo komanso kukapempherera. Ndi abusa amene ndithu akufuna kulongosola mbali yawo pa zimene zidachitika tsiku limene chifukwa chokuti atapanga zimenezi Blantyre Synod ya mpingo wa CCP idatulutsa chikalata kuti ayi azibusa amene watu adapita ku Page House mwachifuniro chawo osati kutumizidwa ndi mpingo wa Blantyre Synod. Ndetenge limodzi pano pa Nyasa Voice Box kutimva kuti abusa a Wison Banda akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo chonda Malawi akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Wawa Amalawi onse ndi abale onse mwa Ambuye. Ine ndi Reverend Chikondi Achinangolo Wison Banda kuchokera ku Malosa CCP. Ine ndi mmodzi mwa gulu la wanthu amene tinakonza dongosolo la mapemphero ku Page House pa 21 February 2025. Cholinga cha mapemphero athu ndicho kufunira zabwino Profesa Arthur Peter Mutharika monga mkhristu wathu, monga nzika ya Malawi. Ndipo abusa 71 ndi amene adachimva kuti akhoza kukakhala nawo pa mapemphero amenewa. Pamene timakonza dongosolo la mapemphero limeneli, timagwiritsa ntchito ma official forums a synod yathu, ndipo adindo onse ndi atsogoleri onse a synod ya Blantyre amadziwa ndipo amatsatira bwino ndondomeko zonse zimene timachita pokonzekera programu ya mapemphero amenewa. Mu CCP Blantyre Synod muli ma presbytery 20. Pa ma presbytery 20 tinali ndi nthumwi zochokera ku ma presbytery 17, kutanthauza kuti ndi ma presbytery onse amene anapezeka ku mapemphero amenewa kupatula atatu, kutanthauza kuti ndondomeko zonse zolumikizana ndi zoyendetsa zimenezi zinachitika ndithu. Titakapemphera pamene timanyamuka tinanyamukiranso ku mipingo ya Blantyre Synod, ndipo izi timalengeza momveka bwino ndithu. Tabwerako mapemphero aperekedwa, madalitso aperekedwa, kwachitika zinthu zingapo. Kwatuluka chikalata chimene chasayinidwa ndi adindo awiri a synod. Mu ndondomeko zathu za CCP Blantyre Synod, chikachitika chinthu chimene chili cholakwika, ndikuti adindo amayenera ayitanise imene timati emergency administrative meeting kapena emergency general administrative committee meeting, imene kumeneko ndi kumene anthu amakambirana kuti kodi chimene chachitikachi tichipange hando motani. Ndi zodabwitsa kwambiri kuti ngati synod ya Blantyre sikunachitike ene meeting imene inakambirana ndi kugwirizana zolemba kalata yozuzula anthu amene anapita ku mapemphero. Tikamakamba synod timakamba gulu la abusa komanso akulu a mpingo. Synod ya Blantyre si management ya synod ayi. Tikamanena kuti synod tikutanthauza abusa komanso akulu a mpingo amene amakumana pamodzi ndi kumanga mfundo zoyendesera mpingo. So kalata imene yatuluka akamanena kuti ngati synod sitikudziwa kanthu, mwina akwenera tifotokoza kuti kamati synod ndi anthu awiri amene anasayanira kalata iyi. Mkumano wake unali kuti umene unagwirizana zolemba kalata imeneyi, ndipo amene anapereka mandate yokuti adindo amenewa alembe kalata msonkhano wake unachitikira kuti. Cha namba 2, mu synod yathu ya Blantyre pakakhala kuti china chake chavuta,
anthu amene alakwitsawo amayenera ayitanidwe kuti akamvetseredwe, akafotokozere mbali yawo. Ndi zodabwitsa kuti akulemba kalata yopita ku public kukalankhula mnyumba zowulutsira mawu, pamene azibusa tonse 71 amene tinapita ku Page House sakutiyitana kuti akatifunse kuti talakwitsa pati. Ndi zodabwitsa kuti kodi choyenera kuyamba chikanakhala chani, kulemba ku public ndi kuyitanitsa anthu amene alakwitsawo. Ifeyo ngati tinalakwitsa kupita ku mapemphero, chifukwa chani sakutiyitana? Tikuyembekezera kuti abusa 71 atiyitanitsa ndithu ngati talakwitsa, koma ife tikudziwa kuti sitinalakwitse. Alakwitsa ndi amene alemba kalatawo, chifukwa wawapatsa mphamvu ndi ndani yolemba kalata? Ndi constitution kapena kuti ndi malamulo ati amene amawapatsa mphamvu zolemba kalata popanda kuvomerezedwa ndi ma administrators kapena kuti synod. Cha number 3, ndi zodabwitsa kwambiri kuti ku nyumba zowulutsira mawu akumakalankhulako ndi ma retired. Kodi ndi institution iti imene retired amadzuka ndi kulankhulira institution? Mukalata imene yatuluka yosayinidwa ndi synod moderator ndi a general secretary analembamo kuti ndi a general secretary okha amene ali ndi mandate yolankhulira synod. Ndeti kudabwa kuti kodi awa amene akumayenda nkumalankhula mu nyumba zowulutsira mawuwa mphamvu zimene zazitenga kuti? Poti kalata yanena kuti a general secretary amalankhula malo mwa synod. So awa amene akumayenda mnyumba zowulutsira mawu akuti opumawa, kodi munthu akapuma amatanthauza chani? Kodi munthu akakhala kuti ndi retired ndi kuti amakhalabe ndi mphamvu zomalamulira institution? Ndi zodabwitsa kwambiri kuti lero akhoza kudzuka ndi kumalankhula motero. Chonsecho ife tikudziwa kuti anakakhala nawo ku convention ya chipani china, koma lero kumanena kuti aimbusa sayenera kukhala partisan politics, koma iwo omwewo anakakhala nawo ku convention ya chipani china. Ndi zodabwitsa kwambiri. Zikungoonetseratu kuti chifukwa choti mapemphero anakonzedwa ndi anthu ena osati iwowo, chifukwa chake anthuwa akhoza kulankhula motere. Koma tinene molimba mtima, mapemphero anakonzedwa in good faith, ndipo ife tikulimbika mtima kuti palibe china chilichonse chimene tidalakwitsa. Ndipo zikungodabwitsa kuti anthu akhoza kukhala ndi mphamvu yolemba kalata paokha osatumidwa ndi msonkhano wina uliwonse. Synod si anthu awiri, synod si management, synod si ma retirees. Munthu akapuma amakhala kuti wapuma. Kulibe constitution imene munthu wopuma amabwera nkumazalamulira institution pamene pamalopo pali adindo. Ayi. So timafuna ndilankhule momveka bwino kunena kuti ife ngati abusa ndi udindo wathu kupempherera akhristu athu. Ndipo pamene tikupempherera akhristu athu sitipemphanso chilolezo kwina kulikonse. Palibe chifukwa choti tizipita ndi kukagwadwa kwa munthu kuti tifuna tikapemphere, chifukwa ndi udindo wathu ngati mbusa wa mawu ndi masacrament, minister of word and sacraments. We were licensed, we were ordained for that particular duty. So there is no need that we should seek authority or permission from someone else. Adindo amasankhidwa ndi anthu, ndipo amakhala ndi nthawi imene akhoza kukhalapo ndi kuchokapo. So let us not compromise whatever we have. Constitution yathu ya Blantyre Synod tonse ife timayidziwa ndipo timayisatira. Ngati tinalakwitsa atiyitane 71 tonse tipita tikaonekere. Koma ngati tinalakwitsa palibe chifukwa choti anthu azipita ndi kumalemba makalata ndi kumapita ku nyumba zowulutsira mawu. Ayi, tisatero. Mapemphero amafunikira pena paliponse. Mapemphero ndiye chida chopambanira. So ife tinakapemphera, ndipo pamene timakapemphera ngati abusa a CCAP Blantyre Synod ofunira zabwino Professor Arthur Peter Mutharika. Sitinanene kuti tinakalankhula m'malo mwa synod, sitinanene kuti tinapita m'malo mwa synod. Ayi, ndi zodabwitsa kwambiri kuti anthu akumayankha
zinthu zimene panalibepo. Ndizodabwitsa kwambiri kuti anthu akumalankhula zimene ife sitinanene. Timatero kuti ku Malawi mu constitution yathu muli human rights ndipo kuli freedom of association. Palibe munthu amene akhoza kumulanda munthu freedom of association. Zikomo kwambiri okondedwa, Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri.